Let's go, Blue. Let's go, Miguel. Tayo kayo kain. Yeah, JJ! Nice, JJ! Yeah! Good job, JJ! Sana mag-champion. Natututo na eh. Binabangko nyo lang yan ha. O, hindi nyo alam. Gagaling pala yan. O. Yun. Hassel. O, jump ball. Ano ba? Jump ball. Jump ball. Blue ball. Oh, black. Kalo ko blue? Hands up. Asa pa kayo? Hindi sa akin ako. Nice! Yeah! Good job, Kyle! Galing. Yeah, good job, JJ! O yun, kay Kyle ulit. Nice, Kyle! Let's pass, people! Good job. Turn around. Hands up! Black. Oh, binato na lang. Wait! Hindi tumingin, takot tumingin. Wala na. Panis ko, sayang. That's right, good job, Xander. Ako may inaano. Saan nadali? Baka na-roll yung ankle. Is that right? Papasok ito mga to. Hindi baka nadali yung ano, nasipa. O natuhod. Oh, it's okay. Sports lang, sports. Eh, JJ, tinatawag si JJ. Yan. JJ, yung play mo. Nice, JJ. Yan, oh, angat. Nice, sayang. Isa pa, Sander. Yeah! Shouted! Good Oh, sayang. job! Hindi pumasok. Nagigigil na yung 22 eh. Nagigil na yung 22. Iba talaga yung ring dito, matigas, no? You got this, Xander. Take time. Short. Don't worry. Let's go. Let's go, Blue. naman tayo. Turn around. Let's go, Blue! Oh, harap sa kamukha. Yeah. Sabi, lugi kami. Oo, inaharang na. Nice! Yeah. Good job, Xander. Oo. Binagano mo eh. Huwag ka na lumabas. Pinuputpul na naman. Oh, yeah. Good job, Nico. Quick disruptor. Let's go, Blue. Five minutes, pasok ko yung mga yan. Mga lukoy. Patay ka kay Kyle. Sayang. Oh, yeah. Yun. Nice, Nico. Yan, taktak mo. Islam dunk. Islam dunk. One more. Yo! Never give up. Never give up. Go. Never give up. Yeah, Nico. Ayan, oh. Nag-Europe pa daw itong mga Yeah. tatalunin lang kayo ng mga Pilipino. Good job, boys. Turn around. Dumayo pa kami dito. Go, Steal. Nice. Yun, steal na naman. Go, Sander. Yun. Go, Migs. Nice. Oh, ang lalim mo na. Plano mo. Ang lalim mo na. Lamang tayo. That's okay. 83. Tambak. Ayan na, pinalit na ang mga Klokoy moves. Is it cool? Yo. Too many. Oroji, ayan na. Pwesto, ayan. Let's go, Blue. Jeep, push tulak mo sa labas. Yeah. Yun, galing. Let's go. Kobe. Nice, Kobe. Good job, Kobe. Defense, Blue! Hands Ayan, up. Salubotor.
Yan. Yeah. Oh. Go, Tor. Nice, Tor. Oh. Yun. Nice, Tor. Nice, Tor. Patay! Woo! Heads up. Oh, mautak ah, mautak. Good job, Tor. Ayan, may good call na. Nawala na yung football player nila. Ayan, nervous na. Ano wala yung football player? Oo, football player nila yun eh. Babag Oh, good run. Go! Run, G! Sayang. Yeah. Good hand, JJ. Go! Pass! Ayun, Tor! Yun! Nice! Oh, yun oh. Sabi ko sa'yo, pag nauna ka, di Good look, Tor. makakashoot ka. Good job, G. Hands up! Oh. Nice! Takbo ulit! Yeah. Go! Yun! Nice! Nice, G! Ayos, good pass. Ang ganda, pasa ni Kobe. Oh. Yeah. Yun, nice, Kobe. Sayang. Oh! Puta, ganda na play. Woo! Puta, highlights na naman. Ang ganda ron. Ang ganda. Woo! Tambak malala. Ganda ng highlights mo, JJ. Good hand. Woo! Nice, Kobe. Good hand, JJ. Good job. Ganda. Ha? Ano sabi mo, pre? May content na. O, yun pa na. Still. It's okay. It's okay. Sige. Lot of game left. Ganda, no? Uy, ang ganda na nga yun. Yung nasa kanila yung bola, bakit sila na-stealan? Good job. Di at least nalaman ni ano. Ay, ito pala eh. Sabi pala si ate eh. Na magdang para sa kanila. Kaya nga. Yan, hands up, G! Hands up! Yun, takbo! Help! Sayang. Hands up! Yeah. Oh. Go! G! Sayang, hindi na ano si Silvian. Wala, oh! G, boo! Oh. Nice! Ganda na yung steal. Yun, ang ganda! Go, Silvian! Woo! Sayang. Good shot. Steal! Yan, haras! Go! Rebound! Yan! G! Go, Kobe! Bang! Nice shot, Kobe. Four minutes! Go, Tor! Yeah. Ge! Hands up! 3 seconds! G! Takbo! Wala katulong dun! Nice, Kobe! Oh, hang time mo! Go, boys. Wala, hindi pa ba susuko to itong mga ano? Aba, 4 minutes pa. Mahaba pa. Wala yan. Hindi naman tayo start. Ano yun eh? Hands up! Ayun na! Yung mga bata nyo natin ginagawa natin. Good luck. Go! Takbo na! Yun! Nice! Ang galing! Oh! Woo! Good job, Nice, G! Kanyang lalo. Kaya nga. Oh. Oh, wala! Okay, boop! Go, Silvian! Ako, wala yan! Rebound! Good hustle, Kobe! Galing! Go, Blue. Sabi mo pa, Isanda, ano? Oh, tiyan mo. Ay, tayo ka ba isang sabi mo, pag nakashoot sapatos. Nako, no. Sabi mo, pag nakashoot sapatos. May sinabi ba ako? Cheers, again. Patay ako niyan ah. Oh, that's okay. Don't worry. Patay na naman ako. Pabili naman ako sapatos ito ah. Hindi niya alam actually. Ito lang, may ebidensya lang sa video. Patay ka.
Oh, yeah. Go, go! Ayan, steal na naman, oh. Hindi na habulin. Wala na, oh. There you go. Okay, good job, good job. Asel! Pagod na silang Good lahat. game, boys. Oh, nagta-travel pa daw sa ano to eh. Europe eh. Hop! Oh. Good call, rep. Pawis ka na. Ba, mahirap din yung mag ano. Ano ba yan? Gimbal. Gimbal. Naging gimbal to kami ko. Nangalay niya. Ang galing mo talaga, te. Kasi pero bakit din yung bato niya? Ay, sumin talaga. Bakit din ang bato niya? Nandito yung bola sa gilid eh. Wala nga. Oo, nakashoot pa. Wala na yung ano nila. Sumpa. Eh, shoot na. Go in, Sylvian. Go in. Nice door! Sayang. Okay, get up. Steal, G! Yan! Steal! Nice! Sayang. Good D! Good D! Let's go, Jalen. Go. Pasok! Pasok! Sylvian, inside. Oh, Go, Tor! Pagkakata mo yan! Yun! nice shot. Pre, dalawang sapatos na yun. Puwitan. Oh, good hand. Good job, Sylvian. Tayo na maingay dito. Patay tayo. 85. Kahapon 85. Oh, Foul. right. 119 yung first goal. Diba sinasabi niya na abutin niya ng 120? Oh, yan. Ayun yung ba yung una? Ayun yung Oo, una. yung 120. Na hindi na sinot nung huli. Kahapon, 85. Parang kundi lang natin. 83 sila. Wow. Good job. Nag-tie tayo sa 83. Oh, Good job, JJ. yun. Nice, G. Shoot it! Nice! Oh, nakakarami ka na. 10 sapatos na yan. Anong 10 sapatos? Ay, sayang! Sayang. Yun. It's okay. Sino na foul? Pagkaan. 21 nga na foul. Tama. Gumpugan. 1 minute. Tanong tayo. Dalawang team to eh. Itong block na to eh. Alonda, please. It's okay. Hands up! Go, Tor! Go! Go, Tor! Pass it to Sylvian. Ubusin na lang oras. Sylvian. Ubusin na lang oras ng mga yan. Magtangkoli siya na. Ubus oras na lang yan. Shoot, Tor! Atras na naman. Sayang, okay lang. It's okay. Okay. Huwag na daw papaulin. Easy na. Yan. It's okay. na. Ubus na lang oras. Pagpapalay, no? Good, Blue. Yan, ubus na lang oras. Huwag nyo na shoot. Yeah, it's okay. Good. No shot na daw. No shot. Go shot down. No shot na daw. Ubus oras na lang. Go shot. Mano tayo sa 25. Okay lang. Para... Oh, wala pa ba? Ayaw pa rin sumuko. Ayaw pa rin mag-video. Ayan na! Oh! Woo! Champion ng Regina. Okay, boys. Champion ng Regina. Champion ng Regina. Anong oras ka dahil? Champion ng Regina. Tinalo nila 2 golden ticket na team. Impressive daw, sabi nung Good game guys. Good game.
Good game. Sabi sa niyo sa picture sa unin ko. Champion. Champion tayo guys, champion. Good job, Ba? guys. Okay. Oh, champion. May trophy, may trophy. Ba, may medal oh. Ha? Ito mag-picture, naka-video ko, naka-live ako. Meron pa lang ano yan. Oh! iba talaga. Ha? Highlights yung pre. Ganda. Woo! Hoy, picture mo sila. Good job, good job. Good game, boys. Good game. Ayan, awarding to, awarding. Awarding. Yung mga bata natin. Ang final score. Sumuko na. Ayan na. First time magkakampi-kampi. Champion. O ayan na. Mas kita tayo dito. O ayan o. Mi, shasin mo dito. Shasin mo. Nice. Ayan o. Oh, nice G. Good job, good job. Nakalayo kami ko. Worth it ang pinagpaguran. Ayan, mga coach. Okay, coach. Tayo sa mga coaches natin. Yung mga makikisig na coaches ng Regina. Okay guys, congrats coach, congrats. Oh, congrats coach. Ayos, ayos. Ano mag-picture? Chashi mo daw sila. Picture nyo daw sila. Picture na tayo guys. Okay. Ayan na, final score.